Tola nokhor khe chakhung. Moi je thwi thangmani khe nini tamo kwlai? Ani bwsai kwlaio. Nini bwsai? Bahai khe thwikha? Ani bwsai 2 din se rugi wngna, ang jerai Chomponogo twrangkha, abo suti hamwi se phaikha. No sok phaiwi duburu khai phung swtwi tongo, duburu khai swtwi maya wngkha. Akhai wng ADC twrangkha, ADC ni khai GB twrangkha. GB o oxygen o rwkha, hamliya phung ai kha thwikha ta. Phung ai thwi thangkha. Hwnkhe phung ai thwi thangmani bo bwswk bo jaga chakri khai tongmani? Bo department? Bo Sikha department no khlaio. Master khai tongo? Master khlaio bo. Bo school o khai tongmani? Athuk Kwthang school o. Athuk Kwthang school o. Hwnkhe je bo tak thwi thangmani pore no, nok nukhung bo bahai ma tong? Chini nok nukhung ba berai se bwkha dukhu wng tong ta, kaplai mang tong ta chwng. Nokphang se thwi thango hwnkha chini cha rwnai khan rwnai okra bo khe thwi thang kha chwng tak kunu se bina kwrwi wng tongkha ta, budi se maya ta. Tini je phai je bongni staff rok, bongni sir song chubamani, bongno le tam sanai, bongno tam message rwnai nang? Belai se chubachu rwmo chwng kha bai khu bai hamjak o borok staff rokno. Belai hambai rwo ta borokno chwng. Okay. O para ni mung khe tamo? Loktiasora para. Loktiasora para. Bo bisi kwlai nang bo? Birgudas. Birgudas bisi na? Mandai block na? Mandai block, block khai. Jotono no chwng tini oro ma phaimani karon hwnkhe ani o Mandai IS ni TTDC ni under ni Athuk Kwthang Para JB school ni ani ekjon o teacher Biswamoni Rupini. Bo hothat khe thwimani karonwi chwng jotono kha khamani ba kha wana laikha. Moni age koyek din hoito sapta wngya kho ang bini school thang phaio. Emni choturdige no bo time table bo thik maintain khaio. Chwrai rok bo ang bini quality bo khub kaham maintain khaio. Ang bagwi belai khe bini proti ang kha khamani bagwi ang tini o block committee ni president rok tei onyanno je oro chongjak tongnai okra rok bai alochona khailaikha. Bono to chwng mane kichu rimaya phano kisuta hwnle chwng bono sahajyo khainani dorkar hwnwi chwng chonglaikha hwnkhe no abo hai khe no chini committee ni joto manoniyo sodosyo rok ba mwchang sodosyo rok joto ani kok nawi no borok gosi laikha thik no tongo. Ekjon bo wngkha simi buya, ekjon o je IS office ba school ni ekjon teacher simi buya, bo o Tipra Motha kormochari dol ni bo ekjon sokriyo sodosyo, tai hingkai jotono kha ek khaiwi bono chwng samaino ektu sahajyo rinani bagwi chwng tini oro manlaikha. Sudu rang simi ya chwng tini bini bihik je oro je bini attiyo swajon bini gusti rok bai bo chwng kok salaikha. Karon thwinai borok thwi thangkha norok, kaham makai no tongsinai je tongnai thwinai to chwrai okra kunu time kwrwi. Hoito swkang thwinai simalwng kaham nai chini borok sajma abo hai se wngkhana ulo hinwi chwng hoito bibhinno alochona khai paileng ma salaio. Hingkai tai to bisi sanani thangliya chwng oro chwng tini o bini o je kha khamani o jaga malai phaimani kok no chwng ang ani niji bo ang kha khamjak. Hingkai aswk saino chini oro phai media no bo belai belai khe hambai chwng bai oro malai lai chwngno sahajyo khaimani bagwi ba wngmani bagwi belai belai khe hambai. Hingkai jotono oro je uposthit tongnai borokno bo ani TTDC Mandai ni torof theke ma ani byaktigoto hwnkhe ba ani kha khamani no jotono tei se sawi no ani kok oro mwthakha jotono hambai. Sir, tei kaisa swngmung khe hai, bini umor rok khe bwswk wngkha, bo bo hai khe thwikha? Bini Bini omor khai je ang je Bwswk service rok khaikha bo? Service motamoti khaikha, bini hoito tei 50 laijak bini omor. Karon tabukni government je decision mote hwnkhe 50. 57. Actually, bini wngkha hwnkhe bono tamo hinai, chini tabuk je latest je thanai government, BJP sorkar je khaimani age khaito jekono kormochari thwikha hwnkhaino, bai je bini poribar ekjon dai hane sini chakri mano. Tabuk BJP government phaimani pore khaino 50 bosorni pore khai tei kono chakri ni provision narwkliya, hwnkhe provision narwkliya. Borok ekta jinis no narwkha, tini je thanai tabuk je government, running government tongnai tamo narwkha hwnkha hwnkhe thwimani pore hwnkha hwnkhe je employee, jekono employee maso je man tongmani beton, a mas no mane pension wngya sak jora twi bono tal romdi se ekjon bo 62, bini wngkha basic pay 62, hwnkhe bo hoito a 62 ni, a 62 rang no mannai, hwnkhe tei bo kono nogo kono dai ni hundred ni tei subida manliya, tei subida manai bini GPF, bini gratuity, bini leave salary, abo bebak no je government no je niyom tongmani, a niyom joto manbai. Pension rok khe tei manliya? Pension bo 60 bosorni pore tak romdi o je late 57. Late je Rupini babu je thwimani bini pension tak romdi, 60 ni wngkha hwnkha hwnkhe je 60 kaya sajor tei bo mannai full beton, hwnkhe 60 ni pore khe bo pension mannai. Pension maya hwnkhe pension provision tongkho thikno. Sudu chakri ni simi se kisa. Manliya ta. Sani sinimung? Ani simung kha ang Inspector of School, ani mung Krishna Debbarma, Mandai TTAADC, hwnkhe Mandai Block, Mandai Block, West Tripura. Thank you, sir. Phailaimani norok. Acha. ADC hapangni khoroksa sebuk, chini takhuk Biswamoni Rupini, KBT. Bini school hwnkhe Ganthalang Junior Basic School bo aro teacher khaio. Athuk Kwthang Junior Basic School bo teacher. Thangnai 21st September 22 ni salo bo bini nukhungni bihik bwsa, buma bupha, takhuk bukhuk, bini jati gusti bebakno bo khibiwi o swngchar bo yakarwi thangkha. Aboni bagwi chwng belai khe kha khamo. Chwng bono khatango, bini kwthango samung humung khaimani nugwi chwng belai khe muitu mano. Aboni bagwi chwng tini Tripura Employee Federation Mandai Block Committee tai chini Inspector of School Mandai, chini borom gwnang Krishna Debbarma sir ni chaitokmung bai chwng tini kwthalaiwi chini takhuk Biswamoni ni nukhungo bini bihik bwsa bai chwng malaiwi chwng kisisa je mantwi chwng chubana hinwi tini o nukhungo phailaikha. A chubamani jotesto ya, kok khe bo se ang sanani muchungo. Chwng tini oro tongnai rok chwng sai mano, salsa jotono thwinai. A thwimani kokno chwng sio, haiphano chini bwkha paiya. Chwng buphuru thwinai thwiya abo chwng sai manya. A date jora chwng sai manya. Thwinai ni chwng sai manpha jora date saimanya. Aboni bagwi chwng kwthang twi joto samung khaima rokno chwng muitu ma laio, chwng khatang laio. Aboni bagwi chwng kokono sajago. Borok rok chwrai phuru thwikha hinkhe bo chwrai thwikha hinjago. Sikla torwi logwi thwikhe bo sikla jora thwikha hinjago. Kai borwi chakri bakri khaiwi sukthai manwi thwikhe bo tini sukthai jorao, chana jorao thwikha hinwi chwng kwthang tongnai nok nukhung borok chwng paiphlaiya, chini kha khamarok, chwng hamjakmarok paiphlaiya bai khe nugo. Aboni bagwi ang sanai bo se, chwng sio thwinai salsa jotono, chwng kwthang tongnairok, a thwinaini kokno chwng muitu khlaiwi, chini bwskangni je jora chwng je thang tongnairok, nukhungni borok, chwng abono muitu khlaiwi, chini bwskangni joto samung humungno chwng tanglai thangnani bagwi se chini bwkhao chwng ma raknai. Aboni bagwi chwng aboni bagwi je kwthang tongnai bini bihik bwsa, bini takhuk bukhuk, bini buma bupha tong tong hwnkhe ang bono koio. Chwng ta kwthang tongnairok chini nukhungni samung humung khai chwng chana nangnai. Aboni bagwino chwng a kwthwi to thwimani to chwng bwkha dukhu nangono. Haiphano chwng kwthang tongnairok chwng samung humung khaiwi chini bwskangni samungno chwng ma tangnai. A khano chwng methebwino chwng ma tongla lainai. Abono ang nukhungno bono message khai. Sinimung khe? Sinimung khe ang Tripura Employee Federation Mandai Block Committee ni ang khoroksa president. Mung khe? Ani mung khe Sukromoni Debbarma.